Devamlı iş. Pek çoq vaqıt talap etken iş. Er kün men ille ya kitaptan, ya ağızdan işte bir şeyler yaza edim özüm cep kitapçığıma. Er milletniñ öz tili bar. Tili olmağan millet yoq. Biz eger tilimizni coysaq, biz de milletler sırasından silinecemiz. Özümizniñ yüzümiz olmaycaq. Soñ Vatan lafı etmege, halq lafı etmege şey yoq. Assimilâtsiya. Soñu bu assimilâtsiya. Bol yaşamağa ögrenmegenim, bizge minimum yete ekimizge de. Amma soñki kapikimizni qoydıq bu loğat içine desek, o da doğru.